Hashi me ag fólam Gaeilge one school. Begin dún a sin ará ní ro ré agam. Here. Mahim go Gaeilge timpeall ari ní ro an amsir chrá leithrach ar olas agam. Go taban úl car me. Ní romuid ag súla sin. So, hashi me YouTube. Lor me fesha cúpla uair ach just go gasta. Bhí dúlhór agam in YouTube a gcónaí. Agus bhí me géirí canéal YouTube a hasart ach ní ro a lán smaointe agam. Gus lá a bhain smaoinigh me ar canéal Gaeilge a hasart. Sprálam an Gaeilge. Agus bhuail me le daoine in nua nach ro ábalta Gaeilge a ólam. Chiail me well, cheaculam bhí sean a dheanú faoi facail as Gaeilge nachana as Gaeilge agus cheaculam na físeáin a chur YouTube agus bhéú chud mhór daoine ábalta na físeáin a eáil. So, nos, hashi me YouTube, hashi me Instagram, agus de réir a chéile a hashi me chanéal ag fás, me Instagram fásta. Is cuivanlam go míú inú an dóin orm nuair a cheáú daoine charterartaí thugam ag rá. Tá mé i mo chonaí in Texas ná an Astráil ná áitir bí ar dóin. Agus tá mé ag fólam Gaeilge, sprálam na chud físeán, gur maigad, rudí deas mar sin. Ní ro is agam go raibh an aird sin daoine ag fólam Gaeilge. Agus is cuivanlam nuair a hashi me Instagram, hashi me ag curdú contas eile. An chéad contas is cuivanlam na Gaeilge vibes, Siobhan ar Instagram. Agus is cuivanlam go raibh cud mhór leantóirí eici ag an am sin, agus tá cud mhór leantóirí eici go fáil. Hashi me smaointiú. Alright, okay, tá pobl an seo. Sin rud is fearr den nearna mé riú. Tá seart YouTube agus Instagram. Sin rud is fearr den nearna mé riú. Rí an díon glásála hashi me chanéal ag fás. Ar nua níos mó ama ag daoine sprág sé mé bhí mé géirí níos mó físeán a dheanú. Bhí mé géirí fios a chur ar mo chud Gaeilge hain. Mar dólam mé Gaeilge ar scóil ach bhí a lán le fólam go fáil, agus tá a lán le fólam go fáil. Sílam go mé ag fólam ar fáam a híal, agus a ní churann sé sin isteach orm, churann sé luachar orm mar sílam tá mé ábalta fólam go fáil, tá rudaí an le fólam go fáil. Is teanga ghálanta í an Gaeilge agus is fiú í. Mas cuivann libh ar dús ní le rion as Gaeilge le mo chud físeán. Before I get started with the feelings, that sounded really weird. I bet you'd never drawn a stick man with a heart in the middle. I know it looks weird, but it's gonna help you to remember one of the verbs. Sus dacha goróise sin mar gheall gur ála mé Gaeilge tríbhan an bhéarla. Is cuivanlam go leiriú rinchmintúirí as Gaeilge ar bhanscoil, ó am go ham go cinse. Ach in amantí ní hiigú daoine. Mar sin bhí sé níos fosa lóirt as béarla den chud is mó mar bhí a lán ibre le deanú agan sin an aib ar scóil just bhí barriart ibre le deanú agan. Ach ar nós dólam mé Gaeilge tríbhan an bhéarla den chud is mó mar sin níor smaoinigh mé faoi bheith ag lóirt as Gaeilge an chud físeán. Is dácha nach raibh a lán muíne agam mar ní raibh mé ag cleartú an am sin. Ach sa bhléon fiche sa saoirú is cuivanlam gur hashi mé ag lóirt níos mó as Gaeilge, hashi me ag lóirt as Gaeilge le daoine eile. Curcail córa ar líne den chud is mó. Hashi me ag lóirt le daoine ar Instagram. Hashi me ag buint úsáid as mo chud Gaeilge, agus hashi me ag buint solta as fásta. Baineann úsáid as folklore.ie agus teanglann fásta chun fios a chur ar mo chud Gaeilge. Tá chud mhór samplaí ar folklore.ie mana bhfuil tú cinse faoi rud ar bí. An sin is a bhléon fiche chéin jaamh léin ó hin. Wow, crackáilte. Bléin ionintach mar chur mé fios mór ar mo chud Gaeilge. Sa bhléin sin hashi mé ag lóirt as Gaeilge i mo chud físeán. Is cuivanlam go nearna mé Q&A as Gaeilge agus sin an chéad íseán inar lór mé as Gaeilge don íseán omláin sílam. Agus is chuivanlam go raibh mé chomh nervhíseach. Bé mé ag freagairt ó gceistena as Gaeilge. Tá féilchéin i mo bhálaigh. Níl is agam céim fad. Aspa muíne a chuirde tuigim go huile is go thomláin. Ina dhé sin hashi mé ag deanú vlogs ar Instagram, bhí mé deanú beosrachana le
crothirí eile ar Instagram. Just chuí mé a deagháil le níos mó daoine. Táisí mé ag scríomh rudaí as Gaeilge, just, rud ar bí, like listí ar bí, just rinn mé má dhíchail Gaeilge úsáid den chud is mó. Agus an sin sa saoirú a rís sa saoirú sin, like, áiseach, sa saoirú, like, sin níor chur mé fiosal mhór má chud Gaeilge. Sa saoirú a thosaí mé ag díadú isteach ar chanúint olú. Is as dúna ná mé ach ní canseir dúis mé, mar sin tá fumniú chanúint olú agam den chud is mó, ach ní raibh na facail ar lei ar álas agam. Bhí mé ag iarraidh na facail sin a ólam. Mar sin thosaí mé ag éisteart le barscéalta, blaithe. Thosaí mé ag léú faoin chanúint. Rinn mé an trais sin ar YouTube faoi chanúint olú. Bhí mé inta fisrach agus sílam gur thosaí mé ag éisteart le bear éigean dear na bliana. Bhíon ag éisteart le bear éigean achan seartan. Bhíam ag éisteart le bear éigean achan seartan, sprálam bear éigean. Agus an neamhí le fiche dá rinn mé cursa gramadaí ag Gaeilge ar líne, dín cursa gramadaí. Ag an fonse seo bhí rólárnach ag Gaeilge i mo héal. Chuí mé go dtíon lá dearg agus bhí sé sin cho just specialta, bhí sé ar dói chuirtí mé an bhí sin sa chur sios agus an seo beidir. Ach lá ar dói agus just chuir sé sin just brad an dóin orm. Tá teanga ghálanta agan. Agus níl sí marú tá daine é trid ar a son. D'agraí mé cúpla pop-up géaltart neo Iraq. Rinn mé an trí sáte a goráte ar YouTube. Táisí mé ag glóirt le bhá níos mó daoine agus tá sé ar dóid mar tá sim agan ilig sa Gaeilge agus is bralam a bheith ag glóirt libhse, Sprálam a bheith deanna fhí seán ar YouTube díobh se agus tásúlagam go bhfuil mé ag codú libh. Bhí písa crack agam leis an teanga fásta sa bhléin fiche dá, rinn mé an trais sin Irish for English agus sa stocha go mé ag deanna cúpla fhí seán níos mó don trais sin. Tá sé táhairta sult a bhaint as an teanga. Ní rás é, just buin sult as an turas. Agus ag déirí na bliana le mé lór as Gaeilge. Madame Lazar, lór ar dói, ach bhí brad an dón orm as am héin, mar ní bhíam ag léú go minic ach thosaí mé ag léir ríis agus tá lórmhain léite agam am léine cheana mar sin ionta bradúil as am héin. So, cabhfuil mé inis mar sin, well, tá mé ag fólam go fáil a chairde. Níl mé finfa, níl achan rud ar álas agam, tá mé ag fólam go fáil dean an bátún, tá bátún nádar has. Bhí mé gur táispáint do chiní go sé cearcolóir muna bhfuil Gaeilge den sky agad. Is fearr Gaeilge bhriste na béarla cleiste. Rinn mé bátún sa bhéarla is cuimhin lom gur scríb mé if Irish was English agus dúirt cúpla duine. It's if Irish were English. It's like ní raibh sé sin ar álas agam sa. Deanna mé déalaigh bátún ach ná bíú agla ormh nó naia deanga a lóirt. Lóirí agus marthaí sí. Tá mé ag súil le níos mó físeán a dhéanamh agus tá súlagam go méid sibh lom. Sílam go sé cho specialta mar tá sibh sé abalta me astra hain a eáil ar YouTube. Tá muid ilig ag fólam ná bíú naia ormh nó agla ormh Gaeilge a lóirt, Gaeilge a ólam. Sin é a chairde tá súlagam gur bhain sibh sult as an íseán seo. Gur míle mai ag mo chud patroní a tá simagad a bheith a fatrún tá nasc sa chur sios. Gur míle maigah as arc ar an íseán seo agus tífi mé sa chéadí sean eile sibh. Slán a chairde. With a woman, it's on my mind. Like a song I heard, it takes me back in time. To go from the jukebox, past the dancing shadow. Like a sunset fall across the meadow. Oh, what your days are got me dead inside. I fall apart.